Утюкея был на эфире с хайсерей информационной бери студия Эдуард Трудых. Россия Государственная Дума та пенсионная фонда и кетунчу он то сыллага бюджет игар пенсия үрдәһенен килләрдә. Жыл бу кемгәр тесенең лохтоктора сыл тахсыр идеһәләрен туттан кыңга астырын юелләрен кааналлар. Көңіл тұстуға сүрбей састырға дере спортсменнерге андыйду чемпионатын призера Николай Хлопков дойду тұғар көтен келді. Россия Сударсыны думата пенсионная пондай кетінші 19 сыллағы бюджетігір пенсия үрдәгінен келерді. Ол күді келер сыл 90-й маңнайгы күніттен. Страховой пенсия кәме хеттеттен ордық бірген индексацияланын үрдіға 2-тінші сүйбе сылтан 6 ғылы 6 дәәті, 2-тінші сүйбе 1 сылтан 6 ғылы 100 дәәті әбілдіғі. Соқоң әтілерінен састырынан пенсия тақсан баран үлелебе жоңы страховой пенсиялар сылын ақсын 1-тіншінан үрдәні еқті ақуынна, 2-тінші сүйбе 4 сылдақы пенсия кәме ортотының сүйбе 3-тіншіға тиекті. Республика общественная палата тугу келеңе сайынарыга национальная программага этилери хомуйны жүллесте. Элба кайскалак программа 2-тінші сүйбе 5 сыллақ кадер үледер өсөйби 10 сыл уатылын сөп. Бүгінгі мұняққа дурубияларынан қатчақта жон кығалғаларын тула кепсетиге общественная түмсүйлер ахмал пондалар сударсыны былаз бірестивителері кытынылар. Жүллеге бұға себәсініңе бұй сүйбе 6 күнігер болуға онны уху келен федеральны округ 11 общественная палатата кыттыға. Дальний Восток, Урдинен, город Тарга, говорящий город тен, программа Никелерген. Ота, Хараганан, Карбет Джоннор, Мельтотикстер Джоннор, Корка, Хамал Ларгар, Ориентирус Сигнал Ларгар, система Ларгар, Барбулахтара. Оғыротағыны Сибейді қағаны ұғын күгінна ақсақа сирер ордық солтала қонын 2-15 сылтан қайысты олар тұста министерство анал программатығар күттіған оғыротағын ұрар қарайы тұтуларын ұрылыр. Үз сылтан бәлтәк мәңі қағаласқа томпағы үлі өхмеға намыңа саңай биектері тұтан үліға келедділер. Бұйыл маған бүйілігір онына қағаласқа бұланынылыр. Торумнавда жет уолан эрэрдден Юрий Ксенофонтов мектетигер санаалын чепчебит. Сөп тааны батчаңы дери өргім үнүйдүн эрги хотону өрмөннен онну уран хайдаме сытыппат ымыппат мөккүүрүгер сылжарам. Ол кыхалга жет өлөргөн хортуопуюн аны киен куоң сирге жылы эргичи кааныага. Климат-контроль уже закуплены, только еще не установлены. Осталось освещение, отопление. Сейчас все в процессе, все делается, устанавливается. Тутулете мусустарга сагаланан ахсыны ыйга алай ленте кырылдыган. Хортопуй ханар сир тыгынча квадратный метр еннек сэндвич панель материалы таңын оңорбуттар. Оғыротаһын кыһыннары каханар тутууга номно 500 тонна хортопуй киллерен бу кыстан тураралар, бу Рябинушка, Невская онтан да атын суортар болалар. Осыянан быйылгы күгүн бу каайыстыага өлгө мүнүүлеате 1 гектардан 130 таксалы сентнер хортопую костабыттара. Төһөдә жулуспу тиһин аңардас бей күгүнен мандык тутууну өрәннер күчүмөгай. Маган бөһүлөгүн фермера сүрбө 3 миллионнаак субсидиялан ес күүс кийбетех ночокка тебилибетех. Күнү курдук уанча кайыстыва анал программа кыттан оору атаһын сибиэйди кааналар. Жоғыз трактор жұлырғатық қамсанан жағықта қортопуы кекелетші сағылыр. Білген манна өлі құмелер 370 тонна бұйылғы үйінілері қаралылар. Ол анысаз қар ұлыр дері еңемтетін сүтербетін тұғығар температураны итеніне салғын сейген қырағытық кәтейілер. Қортушқа ұстовет әген 4 градусов үшін оны тәхім бір қырдық лабиринтур, наға төттен тағары мұқтақын, хасы төй қырдық температурын түйерер. Оны компьютерге ұстановқан даңы бенде қабартын кенді тұғар. Оғыру атағын қағаны жиыла бір өтті. Өлгі мүніні нардағын арары күл илінен болбаққа техника күйінен оғылықтағы. Өссі ағат үйен местетігер ұрастанан, суланан, қақтанан елінеға тақсықтағы. Құлына атылыларын құлыбыра көрі өтті қағасты олары. Тіпілеген антон тәйіқынады. Құлыбыра жан елінен сухой очистканы бар бұт тоқтар енілігі спорға, онына кене телепония түрден ер. Ол онына әппеттергін апперработкаларын әмейіктен заготовителер келері тақты дейді. Бұлан әлбәқарәрі ол туалары үптен қарчыттан сізімне ақ. Оғыру атағын қағанар тұтуға дейін бұйыл сүйбек кемелуен көрілі өт болағына бұлырын үз бүк әлбәқ тұрылы бұдам.
Онан индикитин бухайсхага туайыны өсе күйірдер сорук тұрар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Маған Чекускай. Жыл бұл кемегер тұғысын олық тоқтыры сылтақсыр идеелерін туттан күйіңі астарын елдерін қағаналылар. Амма тұғы қайыстыватын потребительская кооперативе бұл күннерге сүйі сылғы өліритін түмікті әті. Бұл өн жыл болан сүйі әтін қачыстывата қағыңы тағырда тұпсы бұд. Бейгі Аммата аустыр білік біт салғыр. Аматы хайствотын кооператива нехленнетен на хайствовалартан эттэ үшчага идэхэ сюэхэнэй убаны тутта. Бэйл блан былырынгытын күрдүк сүйс сэтті 16 тонна, мантан бахайар өтті ынах сюэхэдэ. Онтын соғыт опкалаан сэнэта әме былырынгытыттан халбан намата. Убахага сэна бұхылды бұта, әме үс мэхэк хэтту хэтті дейін, оннотон ынах кэтуэт мэхэк, улахан хылгыга үс мэхэк он бес. Бэйл сэнам бұрда брабылэнэннан үлэлэйвит, онны опсэм уньяк тугынан бэрэдэгэнэн үлэлэйвит. Оннотон ныхэна бұхан. Полетен это хабил гта хайстваларга Меркурий дем программа кирен улетия олустагастах болла. Меркурий была на рассеттан кельбит программа улар ханга, онна была на ветеринарный справкалар болар. Сюгун сюрин улете, онна была на кирсер форма 4, вот то пар формалар бартон на кирелер. Например, была бихе хаблин бо сюхлери, манна тут тараларга онна ол барта Меркурийнан, через Меркурий барта барар. Бұл лахан енге тұй қайыстуата алты хүстігені көрерісті. Мантан үтін сәтіп бейі өмірінің. Онты қайыстуа бұл бойынеға алты тағыстігені ағаларын тұттардам. Бұл ұласыл ай алты хүстуанына үйті тұттарабыд. Бұл СППК ама тәрілтәдер. Онына бұл көңгітер бұл әт тұттарабыд. Ағаламыд бұл ұжы тұттарамыд бұл астан тағаран елдер. Амма тұй қайыстуатын табалақ ұчастығыр сылын айын доғыбырынан бағылақ жоң кәлін үлелілер. Үлгі сылғы мұнна ұтут кейі үдер сабастақтық үлелілер. Байыстырым тесті бір местелерге тұран үрдәу сүйейдік біліңе, мұхаңа Меркурий кербетінен бігі продукциябі қаян дағыны ғосқа әпеттектәк, олығын бігі ол тұғығар бәрі ұтық үспетін оқпытын ұрағы жебіт. Онты мүгіннінгі районға сылайытылылар идеғе атығы тұту жарман қыта сүлбек кестігілін тәрілден олықтақтыр күстігі торуыр астырын өлілерін атығыластылар. Тамара Сметанина, Михаил Мишанов, Илья Лыткин, Саха телевидение это Амма. Кортамнанар олоро же федеральная программа үлелік тәрілтелер социальны квартиралары кортамны берелдергер төлебір отуд бұрыын намтыға. Бір хостал квартира ұйғы 14 түгінші сол көбайға дері түйекті. Бұт өретінен саңа соқуын болар, қорқы әмтені кәлбетін білет ола қонна маңынығы категориян білетті әқтерге, жені кортамны тәрілтелер қамсабат байғы долға нолуқтан бос қолын олдыр. Аспыт аспытамтана сақалы сериал салғыта ұғылан көк әкранға тағысты сериалға бұда сырыға театр артыстары тені арас еделі Джон Беркет табылан ойнатылар. Кені маңнайғы серияларын көрі өтчілер қайда қылымыттырын сарғылана Федорова тұғыласты. Олық арас түгеннері. Очурдар-чучурдар, үйірілеқ, күрус, соғытчу дөті бәлтілер барыта сериал 2 сезону қатығыға. Білігінді мейгін долғыта, аспыт аспат, амтана. Қандық бағарар ұсыран кейіне бәлем сұрылы бұт айымдеттен теректі ақпыллағына ордық табылар. Ол күрдің аспыт аспыт амтына даны сарт кепсенегер олғырын ұғылы бұта. Кейінаға әбей саңа геройдар, саңа түбәлтелер, әбіленділер оның бұ кенігені ақпытты кейіға кейінені көрір сен бір сүрдәқ интерегіне болары көтілер. Білін тұрар сериал жанрығыр сөпті бәхін айымны үс қоғына ұлариер тәлериер. Аны даны сарт кейіне 2 чағын сұрыян айымны геройдарын олықтыры ұхан берді. Ордық еті 2 сезоны еті чағыр сұрыяргі чәпчіке күрдік еті тойдарген бастықы сезон кенттімін кені қайдақ ғаңыраларын, қайдақ тұтталарын, көрдіған білігім де, олығын оның қадары коластыры елерге дұлы еті. Сериал сүрбет өт тәттік керчіктен тегеліне. Аны бір серия отутағысты мүнітілі. 2 сезон маңнығы серияларын қайу үйем көрбіт жон сәргем саналарын үлігінділер. Әбедақ көрімін, Аллах. Құқтан дәла білген дұтығы құтығы бітті. Білген әме көрі қағы жабыт, жекергенінен кейіне бұтты ғорынай бұт жанна ұғылы бұттара олары білер жамбытты көстері мен ға чүгей. Үті күннейден күз болағаны қаяуыт, қарағы оқ бұл бұттан ағы мүддім. Онасы әті сынау бойыстыр бар бұл бұттары шүй бағай болан қалды. Көрәтші сәң әрейті саңаттан саңа сақалы сериалар ұстарға күнаттыр. Айлыққа барайдар айдан,
Сүлүхүннәк тапталден бир саңа сериал көрөтчү жүлүгер тақсары көхөтөр. Аспыт аспатамтына түмүктенне да келер сылсагатыттан көх экранга сүлүхүннәк таптал тақсыга. Саргылана Федорова, Ильяс Рамятников, Жакускай. Басады Жокускайга мастардыга андойду үз чемпионатын кыттылақтары көтөн келлилер опсе, 5-6 мажыны саха сергеріктенне ол егер Финляндия, Америка, Польша, Германия, Бразилия, Канада, оны Португалия командалары балдыр. Оттон харсын орду келбек сүй сүрбеттен тақсасмасмен келері күйтілдер. Румыния Бухарест коротыгар сүрбөз састырга дере көңіл тустуга андойдута чемпионатыгар беге биддойдулақпыт Николай Хлопков алтон бир килега дере ұяңына кирсен үйіз бочотта местен ұлары сетісті онна бүгін дойдутугар көтен келлі. Сақабеғығын Эргес Давыдов көрісті. Николай бастыгы кирсеге 10-0 аксанын Словакия бөгөһүн Иван Молнары, 12 кирсеге хәтте 4 аксанын Украина бөгөһүн Петр Беличугу кайбыта. Полуфиналга хомойо кыйын Россия бөгөһүттөн Магомед Расул Идрисовтун котторбута. Ол кенне хүс местеген кирсеге Кыргызстан тустугун Улукбек Жалдасбекова беги спортсменмит 14 аксанынан коппута. Тренердер бар, мактанамыта. Бу федерацияларга сахер жандарга көңіл тусту андойдутагы чемпионатыгар Николай Хлопков Румыния чехин көмүскөтө. Спортсмен тренери Владимир Кириллин этеринен бүтүн Европа чемпионатыгар ону теңе Токиога ытыллыктагы олимпиадага кыттар иниттен белемнени быхытынан кытынна. Улахан үчөй тахамна курак тейлен арылып. Инди курак тейлен нелерине онна уривенна тахамна спортсмен теңе жаштаны схваткан арылып. Осы тук быхытынан чемпионат Европа белемигер сыйлы хоргу ким ол Румыния тустугу федерациянын президенти мына Румыния салтатан олунук сыйлы хоргу турат да. Атын спортсмены кайталабыт эйте атакини шугаан ситен ихер көстөр. Онун бии иникер элбеткинеха бар. Иникер кыйга жулуу такинеха улахан. Онан саха хергер тустуну тапташына кини кетен көрүндөр өсөдө аны жүрдү деген мен саныйбын. Онтон кескиллеги спортсмен Николай Хлопко бүгүннөргө дойдутугар тиген сынняны ол кенттен күстө жартырын сүргүтү. Эргиз Давыдов, Ильяс Эрмятников, Владимир Павлов, Саха Телевинета, Жакускай. Беге бүгүнгү сонуммут этеннек салгы беге каналбытыгар аспыт аспатамтана саңа сериятын көрүң.